Kayanan, Alaysan Rentulio at Joy Manalo, Megan Centeno, Felipe at Corazon Pajardo, Mike Decliner Bayani, Elmi Ronquillo. Para kingalanan kang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Sr., Lisel, Domingo Jr., Alfredo Sr., Barbara Angel, Violeta, Catalina, Maria Teresa, first death anniversary at ding waldang kaladwa king purgatorio.
Kilagyan ng impampo ng anak po ng Banal Espiritu. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan. At kaya kaan, timurin. Maya pa haba kay kaingan po. May payabak po. Last day na po ng Youth Cross, King Aldoyti, niya po tambagyaya at adya ken tutok King Vicaria, King Mary of Christians, at makasakto naman King Aldoyti gaganakan taya ang metong Birhen at Martir, Santa Maria Goretti, metong kayanakan. Nung po magkamali, iya pa rin tuturing ng youngest martyr, Santa Maria Goretti, at dati yung youngest saint. Ano po limpasan, kasi may di Francisco, Asinta, maging Santa Lareta, very young la naman. So anyway, ini po Santa Maria Goretti, martyr, Birhen at martyr. Baka nita bebe tayong matampang pag masusyan sisyan talapat pagkalungkutan din kasalanan tamo at anyaran pamilunos na at kapatawaran ng apong Ginoo. Ginoo, ikayong may bawal at miglaring king kayarian ng David, Ginoo pakalulo. Ginoo, ing pangatyo mo, ing sangkan ning ela malungkot, ding alagad mo. Kristo pakalulo. Ginoo, ikayong mituro, kaya kaming managping bayong tela, king lawon ay malan. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may paintutu, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king bie, alanganga, manalangin tamo. O lubos mayupaya at alanganggang Diyos, binyemo kang Santa Maria Goretti, ing tetagan patutu, king Ebanghelyo ng Kristo, ang kaking pinalit at dinawon na, ing kayang bie para kaniti. Kapamilatan din kayang panalangin, sa upan mo king mibata, king sablang kasakitan, paulining lugod mi keka. Pagdulapan da kasana, king kabilugan ming puso, uling iking bukod mong panibataning bie. Itihadwan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo at ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Amos. Nganong sasabi ning Ginoo, daratang no ingaldo ako, ibawi ke ing kayaryan ng David, ame ngaring bale melasok. Larinan kuloring daligno, at italakad king pasibayo. Gawan king pasibayo, antimo ing king minuno. Inya makanyan ding sa lakayan, ding memalen no ning Israel, ing mitagan king sakop no ning Edom, at karing sablang bansang, meging bandiko, kanitang misan a panawon. Nga nang sasabi ning Ginoo apapalyari kaniti. Nga nang magsalita ning Ginoo, ding aldo daratang lo, potang ding tao, ela paman mayaring tinanam, at tinalang pupupulan. At ding gagawang alak, erala ayagad, mamunga ring ubas. Magos karing bundok, ing mayumong alak, at taglos iti, karing bundok bundukan. Ibalik ko ring kakong memalen, karing karelang gabon. Larinan dalo ring karelang melasak a syudad, at manuknangan lo karin. Mananamlang ubas at minumlang alak. Gawalang mulahan do, at kanando ing karelang tenam. Itanam ke ing balen ko, king gabon a karela binyeko, at enala mabagot pasibayo.
Ing magsalita yo ing ginong kaya kayong Diyos. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. ing Ginoo ipangako na ing kapayapan king kayang balayan. Ing sasabyan ning Ginong Diyos kakong pakiramdaman, uling ipangako na ing kapayapan kaya katamo akayang balayan. Karetang tapat kayo at karetang ena magbalik, karing karelang dewakan. Ginoong pangako na ang kapayapan king kayang balayan. Misagana ingalang kupas, alugod at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibol ibat king labwad, at ing katuliran matyo ibat banwang matos. King Ginoong pangako na ang kapayapan king kayang balayan. Wa ipagkalob ning Ginoo ing sablang kasaplalan, at king asikan tamo, dakal ing kayakatang pupulan. Manimunaya kaya ing katuliran, at isadyane ing kayang dalanan. King Ginoong pangako na ang kapayapan king kayang balayan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Pagkaluban mo kung pamanalastos, banking mabilog kong puso, kakulang ato paran, ding kekang kautusan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manatili kaya kayo, At kaya kaan, pamamasa king maya pabalitag pangkang San Mateo. higaya kaya kao. King panahon na ito, dinatangla kang Jesus, ding alagad ng Juan, maminyag. At ngarang may ngutang, bakit i kami ang ponding pariseo magayuno kayang maralas? Dapat ding alagad mo, nabitas ang magayuno. Nga na may kibatesos, malyari lawaring lungkot ding kumbirado king kasal, kabang kaya berepeng lalaking kinasal. Adila, dapat potang erane kayabe ing lalaking kinasal, kanitala pa mo malyaring magayuno. Alang managping bayong tela, king launay malan. Uling pamanurong ning bayong tela, mga igot siya ing lawon, at lalo yang dagol ing gisi. Alam mo namang mibibiling bayong alak, karing lawon lulanan, agawa king balat animal. Uling mga daslareti king bayong alak, parehong mga sayang ing alak ating lulanan. Bagkus ing bayong alak, bibilira king bayong lulanan, agawa king balat animal. At king makanya na paralan, parehong magluwat ing alak, ampon ing lulanan. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Mahalaga po para umani ng maganda sa bukid, kailangan mataba ang lupa. Sapat ang tubig, magandang sikat ng araw. Pero hindi lang po yan ang importante para makaani ng maganda yung mga magsasaka, kundi kailangan may katahimikan at kapayapaan sa pakaligiran. Kasi kung magulo, may gera,
kahit mataba ang lupa, kahit pa tama ang tubig at sikat ng araw, hindi ganon maaalagaan ang mga tanim. No? Kaya dito po sa ating first reading, ito si Prophet Amos, no? Pinagmamalaki yung magandang ani. Kasi si Amos ay isang vine dresser. Siya ay isang kung vine dresser, isa siyang magsasaka. No? Isa siyang magsasaka sa panahon ng Panginoon. Ay sa Panginoon ng noon. No? Pero nagkagulo ang Israel kaya hindi sila makapagtanim. Pero ngayon, kaya nakaani sila panahon ng kapayapaan. At kaya naman nagkagulo dahilin sa katigasan ng ulo ng Israel. Kaya nagkagera, kasalanan din ng Israel. Kaya bunga ng kanilang pagtataksil, pagkalimot sa Panginoong Diyos, kaya dumating ang kaguluhan at ang gera. Kaya pwede nating sabihin, kaya ngayon may kapayapaan sa buhay nila at magandang ani nila. Ito rin ay dahil minahal sila ng Diyos at sila'y nagbalik loob sa Kanya. Dito po sa ating ebanghelyo, ito tungkol din sa ubas, no? Magandang ani na ubas, pero ngayon ay alak na. No? Ginagamit ng Panginoon ang larawan ng alak, ang lumang alak at ang bagong alak. Na ang lumang alak, nangangailangan ng lumang sisidlan, no? Lalagyan, na gawa sa balat ng mga hayop. No? At ang bagong alak, kailangan naman ng bagong sisidlan o bagong lalagyan. Hindi mo pala pwedeng paghaluan ng dalawa, hindi mo pwedeng ilagay yung bagong alak sa lumang lalagyan. Ito pala ay puputok lamang. So hindi po natin alam yan, no? Sa mga Hudyo ito, no? At sa panahong yon, no? Kasi ngayon yung alak ay nilalagay sa bote. Kaya luma o bago, hindi puputok yung bote. Pero noon po kasi, ang gamit nilang lalagyan ng alak, balat ng hayop. No? So, ayan dito, kaya dapat ibalikan mo yung sitwasyon noon. No? Kung nilalagay nila yung alak sa balat ng hayop, ito pala, hindi mo pwedeng ilagay yung bagong alak sa lumang balat ng hayop na lalagyan ng alak. Kailangan kung bago ang alak, bago din ang lalagyan nito. No? Na ginamit ng Panginoon nito na hindi pwedeng paghaluan ang kalokohan at ang kabutihan. Hindi pwedeng haluan ang kasamaan at ngayon ang kabanalan. Kung mabuti, dapat straight. No? Hindi pwedeng mabait pero medyo bastos. No? Parang hindi uubra sa ating espiritualidad yung ganon. No? Kaya alam niyo po, nung pumasok sa politika si Among Ed, ang maraming narinig, ang maraming mga comments ay hindi ka pwedeng manatiling straight sa politika. Like it or not, gaano ka man kabanal, kabuti, pag pumasok ka sa politika, sabi nila, hindi ka pwedeng hindi mapuputikan. How true? Kayo po, pag pumasok ka ba sa politika, talagang mamamantsahan ka? Kasi like it or not, you have to play Philippine politics. At ang Philippine politics, hindi pwedeng straight. Kailangan marunong kang makipaglaro sa lahat ng mga constituents. No. Kaya kung minsan kailangan you have to give in to some requests, kahit na ito'y baluktot. Kung minsan you have to compromise. Sa buhay Kristiyano, hindi pwedeng ganon. Kaya hindi pwedeng haluan ng kalokohan ng kabutihan. Pag ganon,
baka, ika nga ng iba, baka mamalasin ka pa. Ano. Kahit po sa mga mag-asawa na yumayaman, no, dahil magandang pagsasamahan nila, dahil tapat sila sa isa't isa, dahil patas din sila sa kanilang pagbibisnes. Ang palaging payo sa mga ganyang mag-asawa, lalo na sa lalaki, huwag niyong hahaluhin. Huwag niyong hahaluhin ang inyong ginagawa. Kung hindi, baka babawiin ng Diyos ang biyaya, parang ganun po. No. Kaya yung iba po, nakikita natin, ang dating mag-asawang gumanda ang buhay, bigla nagloko si lalaki. Sabi nga, hinaluhan ang dati malinis na pagsasama nila at malinis na pagbibisnes. Nagbisyo. Ayan, kung minsan nasisira, ultimo yung kanilang kabuhayan. Kaya dito, ito sinasabi ng Panginoon, hindi natin pwedeng haluin ang kalokohan, ang kabutihan. Like it or not, bilang mga Kristiyano, ang direksyon ng buhay natin pa rin ay kabanalan, purity. Yan pa rin ang ating hinahangad sa ating buhay. Para maging pure, siyempre, di dapat hanggang sa makakaya natin at sa tulong at biyaya ng Panginoong Diyos, yun ang gusto nating panatilihin sa ating buhay. Kaya ito po ang pagnilayan natin. Tayo pa rin magpursigit, magsikap sa tulong ng biyaya ng Diyos na manatiling may malinis na puso, may malinis na hangarin, may malinis na gawain. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa mga kailingan, tayong lahat na laging inaakay ng Panginoon tungo sa buhay na banal, sa buhay na kabutihan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ituro mo keng magsakripisyo. Para king balang galamin ing Santa Iglesia, mabiyasa lasanang magdisiplino, king karelang sarili, kapamilataning pamag-ayuno at pamagkulanosyon, ipanalangin taking Ginoo. Para karing pamuntok ning gobyerno, mabiyasa lasanang managwanto, king karelang sarili, bangketo, makaibyelang masanting halimbawa, karing at sulalam do, ipanalangin taking Ginoo. Para karing kayanakan, ang makapagdisiplino, king karelang sarili, alang-alang king uso, king sintingan at legwan, king masantingdang panlalawe ring aliwa, makapagtimpila sano, king sarili la, para king espiritual dang ikasaplala, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katamong makatipon keti, makakimutla sanang mitmong sigasig at tetagan bilang Kristiyano, kalupa ning bayong tela at ning bayong alak, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni, adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. O Ginoo, tuneming maestro at talapagligtas, sapan mo keng matampang tuki king kaburian mo, makaso yung mipmong sigasig keka at alupig milasana, ring matuang katanggap-tanggap apamamaralan ning biye. Ing masanting ming pamibiyebye at agkil na sana ing bering hariwa. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalayan kay pakamalang kapatad, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Kapanasan ng ginuwi daw karin ka. Ikaw puri at ikligaya ni Kayan Lagi. Alat ng mabilog ng Santa Cruz. O Diyos ning lugod, itugtog mo yung kekang kalam, kareting kekeng ayin, at pasigdangan mo sana yung kasalpantianan mi. Kalupan yung kasalpantian apisyag ng Santa Maria Goretti, kapamilatan ning kayang daya. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natiliya kaya kayo. Yat nayo rem puso yo. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numang kanino pa Diyos kingalangang nga dubos mayupaya. Ing banal mong martir Santa Maria Goretti tikyana ing alimbawa ng Kristo at dinawin ng kayang biye para king ikaligaya ning kekang lagyo. Ing kayang kamatay papasyag na ing kekang upaya asaslag king kainan mi anting tao. Pipilinan mo ring may na at pasiknangan mula king pamipatutura keka kapamilatan ng Kristong ginumi. Ulinita kamberi sa Blancoro ring anghel karing banwa daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian keka. Banal, banal. Diyos sa mayupaya. Kigmaying banawang, kingyato, king kekaligaya. Hosana king kakatas-katasan. Maning daratang king lagiling ginom. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banal o ipa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa detingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami, manalilang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang lu, king pamaylasat kamatayan. Kinmaning tinabe at pepasalamat siya kaya ka. Pirasone at binyenay ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat kay ka. At bingining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Itiing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banketa, may patawaran na ring kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasagtaying misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyubi na may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinape, ning biyating kadis, ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabayang pagamwa mo, king ikamingan sanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan may oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yatu, ban biganap yak ni lugod, kambe ng Francisco, na kaya kaming Papa, ati Florentino, na kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mula naman, di kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, ading sablang mayango na biye, anggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakadulwan mo kamingan, gawan mo kingang karapat dapat magkamit, king biye alanganga, ban kaya be ng Maria, ing Berhen ing Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya be ring apostol, ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong
kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kaguming banal Espiritu, kupurian dakat parangalan, manggaman, king alangangga. Ngayon manalain tamit mong kapanilingan lugod, king ipa, karingamanong, tiro na kaya katamo ng Ginoo. Ipami, at yung kabanwa, isang banyay lagyo mo, datang kaya kami ang kayarian mo. May paminto ng lug mo, kaya tisuri, pantibanwa, ing kakanan mi, king Aldo, ibe mo kaya kami, king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya pa isawag kintokso, na ikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, bangking kasawpan ning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos, king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Naningluwen mo yung kasalpantianan, ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alangangga. Ing kapayapan ng Ginoo, tabi sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan, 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 kapayapan. Kordero ng Diyos, aminad ako, king kasalanan ng iyato. Ngayong malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, aminad ako, king kasalanan ng iyato. Noon tamong kimbirana, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka, tapos sa kasmay nga manamot, tumayak na ako.
Sigdot kayo po para orasyon parata. Tan. Oratio Imperata, para king panahon masipit ako gutan king West Philippine Sea. Adon tamo ing grasya ng Diyos, king kapamilatan ding panalangin ni Birhen de los Remedios, ban kambilan at pamangwane in labad tamo, nga tamong manalangin, itamongan po. O Ginoong Diyos, alubos may paya, bigla lang king banwa at yato, king biga at karing dayat malat, magana mo kaming balikdan, ikaming anak mo, kareteng isla ning Pilipinas at uknangan mi. Ang ini mi babalot king kagutgutan, dikil king dayat malat ning Pilipinas, bandang albugan. Manalangin kami kaya ka para king kapayapan, kanitang dakiring isla at danuman mi. Manalangin kami, banding pamiyamano dikil kaniti, may pakibatan la, king kapamilatan ng justisya at kagalangan, karing kapara ding tao. Manalangin kami, king alasanang kasira na magawa, karing kaya kaming lelangan mo, king dayat malat mi, asan, corals, at kakaring kakarinanda. Manalangin kami para karing kaparaming Pilipino, amagbante, karing isla at dayat malat mi. Ilisya mula karing natural at gawan taong sakuna. Malugod a Diyos, ikay makapagmulalang biglalang kaya kami, ikay maganakang babeke kami karing mangayap abage. Itubod mi ing kaya kang banal na espiritu ning kabyasnan at pamanalastas, karing pamuntok mi, bang masampat ng ari ng lunas iting krisis, kambenin tetagan, at king iting diwa ning pamiadwanan amano. Sopan mo kamingan, manatiling tapat karing amano mo, at mapamintong paneking kaburian mo. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginomi. Lalam na po ning kaya kang kayampunan, magsakdal kaya magkanlong kaya ko, o banal ay indunin Diyos, e mo sana pisa sa wili ingaklisim kaya ko, karing pamangailangan mi. Nune pa naman ikabos mo kami, karing sablang peligro, o maligaya at kanumaran na Birhen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Birhen de los Remedios, patulunan mi. Talakat ako. Manalangin tamo. Oy paming malugod, may pasiklangan kami kapamilataning misteryo ni Ting Eucharistia, kapamilataning pamakyapos mi king katapatan ng Santa Maria Goretti at kapamilataning kekang kapibabatan, makapakirake kesana king pangako mong biye alanganga, tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ang Ginuma natilya kaya kayo, At kaya ka, temore. bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintuto, ingin pa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. may ari ng kakatang kapag masusyan, o may taning paligay ng Diyos, kapamilatan, ding pamibiye-biye tamo. Salamat, King Diyos. Dakal pong salamat, may po sa gandang araw, marami pong salamat.